Den otro tema, Fundacion Lanta Papiamento a lanta specialmente pa sali na vanguardia di nos idioma y actualmente ta trahando duro riba e tereno di concientisacion. Ta importante pa haci comunidad pa haci comunidad consciente di e bon uso di e idioma di Papiamento manera mester ta. Nos idioma ta e identidad cu ta representa nos pais. Usando palabranan combina den nos propio idioma ta indica cu nos no por domina nos lenga materno y esaki ta perde balor. Hopi bia nos ta scucha nos pueblo di Aruba of nos tur ta usa varios palabra combina, dus cu Hulandes o Ingles, Pero siendo cu nos tine na Papiamento, anto esey ta e motibo mas bien cu nos ta e fundacion a lanta pa ban usele corecto. Pasobra si bo mester papia Hulandes o Ingles o Spañó anto usando otro idiomanan, anto e hendenan ta bisa bo, ah no, bo no ta domina. Anto siendo cu Papiamento si bo por of bo tin mag di usa tur e otro idiomanan, bo tin mag di usa tur e otro palabranan ku bo tin den papiamentu, pero bo ta usa na ingles o spañó o hulandes kaminda ku bo ta kere ku lo tin mas poder, sino ku ban mustra kon nos por papia e papiamentu, idioma, korektamente. Ya, y esey ta e algo hopi importante caminda un profesor a yega bisa nos, cu abos aki la Aruba ta papia cuatro of bos ta, bos no ta domina academicamente cuatro idioma, pero bos por papia cuatro idioma. Anto eynan ta caminda cu nos nos kier yega. Uno, si bo por domina bo idioma materno corectamente, nos por yega den unda cu ta den bida. Fundashon Lanta Papiamento ta selebrá ku 12 aña pasá papiamento a drenta enseñansa na Aruba. Esaki ta históriko. Ku 12 aña pasá el a drenta komo un materia den skolnan sekundario. Seis aña pasá Fundashon Lanta Papiamento a lanta pa pa vanguardiá e idioma papiamento pasobra el a bira ofishal, ya tin hende ta hopi bia ta bisa no e ta un dialekto, no e ta un idioma ya kaminda ku nos ta bringa p'e ku tin su palabra i ku tin su su struktura i tin su gramátika i tin su nifikashon. I e aña aki ta algu historico atrobe, pasobra pa prome bia den historia di Aruba cu tin seis graduado cu a gruada pa nan master den Papiamento. I esey nos ta celebra en grande djaweps awo na Biblioteca Nacional Bachstraat, esey ta Arubiana, caminda cu nos ta duna balor la e seis Soldatnan ei, e seis kapitannan ku a kuminsá e lucha i a i siguramente a profundisá nan mes den nan estudio i kaminda ku nan ta hopi bon prepará pa bai den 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 estudio i tambe por sigui defendé nos idioma manera debe ser. Aruba por ta orguyoso di tin maestronan di promé grado di Papiamento pa sigui renforsá e idioma den enseñansa. Nos tin nos seis personanan ku tin e masters i nos ta masha orguyoso di nan. I p'esei nos ta invitá pueblo enter, prensa kompleto, pa bini bin wak e seis baluartenan aki ku a tuma e bandera i di idioma i pa sigui lucha i pa sigui desaroy'é i sigui pa mustra su e balor den nos komunidat. Pa ATV Canal 15, ami ta Farah Boekhout. E invitashon ta keda na komunidat di Aruba pa bin apoyá nos maestronan nobo di e promé grado di Papiamento. Korekto, si.